بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Adi en arde e lande ɗen ɗon, haray fii o darsu mo jannguɗen ɗo jooni, si en taskike en ndaaray tawen ceernooɓe ɓen hiɓe senndi ka janaaba nooneeji ɗiɗi. Ɓe maaki hino waɗɗina janaaba on ko nooneeji ɗiɗi. Arano on ko yaltugol maniyu, ɗimmo on ko wirnagol hoore awra gorko on e nder farju on. Haray ko honɗum woni ko senndi ɗin alhaaliiji ɗon ɗiɗi? Haray ko tentingol awa, si tawii maniyu yaltii, foti ko sabu renndugol, sabu wirnagol awra on e nder awra on, haray ɗum ɗon on lonngal ngal tabiti. Si tawii maniyu yaltii, foti ko wirnagol ngol, maa ɗum hara wanaa wirnagol, hara ko sabu ɗoyngol maa miijitagol, haray awa ko maniyu on ndaaretee. Si o yaltii tun, awa haray lonngal waɗɗike. Si tawii non kadi hewtii ka renndugol, ka yiidugol hakkunde aaden on e suddiiɗo muuɗum on, si tawii tun yeru ɗum ɗon o wirnike, awa haray lonngal waɗɗike, hay si tawii non maniyu yaltaali. Haray alhaali ɗimmo on ko fii anndingol en, si tawii tun ɗum ɗon wirnorii non ko nder farju, ka nder farju, haray lonngal ngal waɗɗike, hay si tawii maniyu yaltaali. Haray hadiisaaji ɗiɗi hino ari ko ɓannginta ɗum ɗon. Hadiise arano on, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki e makko, "Al-maa'u minal maa'i, innamal maa'u minal maa'i," maa ɗum, "Innal maa'a minal maa'i." Ko waɗɗinta ndiyan ko ndiyan. Woni honɗum? Ko waɗɗinta lootagol lonngal ko yaltugol ndiyan maniyu. Hari ɗum ɗon ka fuɗɗoode Lislaam, shari'a hari goɗɗo si tawii o yiidii e sonna makko, kono maniyu yaltiraali mo, lonngal waɗɗaaki mo haray ka fuɗɗoode Lislaam. On tuma non nden ñaawoore ɗon itta, kon ko ɓeynata ɗon an naskhu, nde itta ñaawoore ɗimmere nden ari, woni si tawii tun ɓe yiidi, haray lonngal ngal waɗɗike. Wono ɗin hadiisaaji ɗi joopiɗen ɗaa naanen ko tindini kon. "Iza iltaqal khitanaani faqad wajabal ghuslu." Si tawii ko sunnintee kon e maɓɓe kamɓe ɗiɗo fottii tun, haray lonngal ngal waɗɗike. Maa ɗum oya hadiis wondema si tawii o jooɗoranii mo non, ɓe warrii non, haray lonngal ngal waɗɗike. Awa haray ko ɗum ɗon senndi hakkunde ɗin nooneeji ɗiɗi janaaba ɗi karamokooɓe ɓen jantanii en ɗoo. Arano on ko yaltugol maniyu, foti ko sabu renndugol, foti wanaa renndugol. Ɗimmo on ko renndugol ngol, foti maniyu yaltii, foti maniyu yaltaali. Haray ɗin alhaaliiji ɗon ɗiɗi fow ko janaaba ɗi wi'etee, ko waɗɗinayɗi lonngal. Wallahu ta'ala a'lam. Haray non fii ko musiɓɓe meɗen ɓen lanndii ɗoo kon, woni Lislaamu haqqeeji ɗi jonni gorko e dow suddiiɗo. Haray mbela Lislaamu tooñu suddiiɗo on, maa ɗum fannan mo haqqeeji muuɗum ɗin? Owoye, Lislaamu ndaaru tabi'a e geɗe tawayɗe mo kala e maɓɓe ko kanje wondi, o waɗani ɓe ñaawooje yaadayɗe e tagudi maɓɓe ndin. Haray ko Allaahu woni ko tagi en, en fow. Kanko tagi gorko, kanko tagi suddiiɗo. Himo anndi mo kala ko honɗum hawranta ɗum. Himo anndi jikku mo kala ko honno wa'i. Himo anndi tagoodi on tigi ndin, ko honno on tigi wa'i nder ton. Haray ɗum waɗi si tawii o waɗani oo ɗoo ñaawooje, o waɗani oo ɗaa ñaawooje. Hiɗen anndi suddiiɗo ko fiilotooɗo. Hiɗen anndi suddiiɗo ko sowotooɗo. Hiɗen anndi suddiiɗo waawataa golleeji goo. Ɗum waɗi si tawii o ƴetti ñaawooje waɗɗagol yahugol juma, ñaawooje wo yahugol jihaadi, e ko wa'itata non e yahugol golloya ɗaɓɓa dépense, ɗum ɗon fow o fawi gorko on. Wano ñaawooje dankagol fayɓe e tammbitagol suudu, himo anndi wondema suddiiɗo ko non woni no tagiranaa haqqille makko ɗen e miijo makko ngon, hino woodi no Allaahu tagiri ngo, haray ɗum ɗon on ko kanko ɓuri wawde ɗum tigi. Himo waɗi e makko yurmeende tawaynde ko kanko waawata tammbitaade fayɓe ɓen. Si tawii ko gorko on acciranoo ɗum ɗon, awa muraad ɗin sottataano. Haray Allaahu senndi ñaawooje ɗen. O halfini oo ɗoo ko o tagiraa kon, o halfini oo ɗaa ko o tagiraa kon. Kala kon ko tawata hiɓe waawi kafude e muɗum, o kafi. O inni ɗum ɗo on hiɓe fota ter. Awa haray Lislaamu ko nunɗal. Hino ndaari mo kala ko honɗum woni ko o fewndori, ko honno woni ko o tagiraa, o nunɗi, o jonni mo kala ko handi e makko kon. Si tawii en ƴettii ɗoo jooni julle ɗiɗi, jullere raɓɓiɗunde e jullere toowunde seeɗa, en darnii yimɓe ɗiɗo ɓurduɓe darnde. Hara darɗe maɓɓe hino ɓurdi. Hara oo ɗoo ko juutuɗo, oo ɗoo ko daɓɓo. En innii awa haray daɓɓo on yo o daro ka juulirde toowunde, juutuɗo on yo o daro ka jullere faandiinde. Daɓɓo on yo o daro ka jullere toowunde, juutuɗo on yo o daro ka jullere raɓɓiɗunde. Ɗon on ɓe fow ɓe waaway yi'ude ko woni ɓaawotoo kon, ko woni ka ɓaawo maadi kon. Ɗon haray en nunɗi. Kono si tawii en addii julle fotooje, en innii, awa ɗee julle ɗoo fow ko daɓɓe, haray daɓɓo on yo daro e jullere, juutuɗo on yo daro e jullere, yo ɓe fow yo ɓe ndaaru ko woni ɓaawotoo kon, ɗum ɗon daɓɓo on o yi'ataa goɗɗum. Haray en innataa en fonnay muraad ɗin fow, e hino yimɓe ɓen hino serti, e hino no ɓe tagiraa non hino serti, awa haray nunɗal ngal ko ndaarugol mo kala no tagiraa non, mo kala ko honɗum woni ko waawi kon, on tigi o jonnee ɗum ɗon, ñaawooje ko yaadata e makko, o halfinee ɗum tigi. Haray non ko yowondiri e baŋŋe dewle, Lislaamu hino anndi ko honɗum woni suddiiɗo, hino anndi ko honɗum woni gorko. O ƴetti ñaawooje goo, o halfini gorko on, wano seerugol e depansugol, woni nafqugol ngol, e holtingol e ɗaɓɓugol ka on tigi hoɗa, ɗum ɗon fow o fawi gorko on. O ƴetti ñaawooje goo, o fawi suddiiɗo on. O inni kadi wondema, awa gorko on yo o anndu huunde kaari e huunde kaari, ɗum ɗon wanaa kanko ɗaɓɓiraa. Awa suddiiɗo on kadi yo anndu ko yowondiri e cuuɗi ɗin, e dankagol fayɓe ɓen, ko kanko Allaahu waɗi yurmeende muuɗum e ɓernde mum. Haray ko kanko woni ko halfinaa sugu ɗin piiji ɗon. O inni gorko on kadi hino newnanaa nde o ƴettata suddiiɓe ɗiɗo, tato, haa nayo, o waɗani mo ngol keerol ɗon. Naa yo on tigi ɓurtin wano yimɓe jaahiliya warrayno, on tigi tiggayno 10 haa ɓuri. Ɓaawo on tuma adii Lislaam, haray wanaa ɗum ɗon, o waɗani mo keerol ɗum ɗon. Allaahu anndi ittidi ko tagi e suddiiɓe, kanko anndi ittidi ko tagi e worɓe. Haray si en ndaari non e zamaanuuji ɗin, en taway suddiiɓe ɓen hiɓe ɓuri ɗuuɗude worɓe ɓen. Si en ndaari kadi, en taway ko gorko woni ko yahata ka nokkeeli tawayɗi ngurndan on tigi hino lutta ton. Woni ka hareeji e misal, maa ɗum golleeji tampuɗi o hawrondira ton e aksidanji, haray ko worɓe ɓen ɓurata sutaade sugu ɗin dangerji ɗon. Haray ɗum ɗon fow si en ndaari, en taway nunɗal ngal ko nde ƴetteten, innen gorko on himo newnanaa tiggugol suddiiɓe ɗiɗo, tato haa nayo. Fii honɗum? Fii wata suddiiɓe ɓen jooɗor nii tun, hara ɓe heɓaali ko tigga ɓe. Haray ɗum ɗon hino jeyaa e nunɗal shari'a. Sabu non si o innuno awa haray ko gorko kala ko gooto tun woni ko tiggata e suddiiɓe. Ɗum ɗon en tawayno rewɓe wano woniri e zamaanu meɗen hannde, dolle dolle haray ƴettaaka. Haray Lislaamu kañum hino ñeeñi. Allaahu ko kanko tagi yimɓe ɓen, himo anndi ko honɗum woni maslaha maɓɓe. E himo anndi kadi suddiiɗo hino heɓa ngantooji. E hino, si tawii on tigi kanko gorko on o fannanaama, o innaama ko ɗoo tun woni ka o haaɗata, hino waawi ka o sela, o ndaara laawi goo tawayɗi wanaa newnaaɗi, sabu himo anndi kanko Allaahu ko o waɗi e maɓɓe e tuuyooji. Haray ɗum ɗon fow, si en taskike en taway kanko Allaahu taguɗo on, himo anndi no o senndiri non. Haray fii innugol non, on tigi hino newnanee, si tawii o wondi e goɗɗo, haa on tigi fewndike e duuɓi goo, nde o wattitata on tigi, haray ɗum ɗon karamokooɓe goo hino jantoo ɗum. Ɓe maaka haray ka Allaahu daaliɗaa, "Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a." Ɓe maaka haray ko sugu ɗum ɗon woni ko faandaa e muuɗum. Woni goɗɗo, si o tiggi rewɓe nayo e misal. Jooni non goɗɗo e maɓɓe yahi haa tawi jooni nawyi, tawi jooni haaju muuɗum alaa e worɓe wurin. Ɓe inni hino dagoo ka o faamondira kanko gorko on e on suddiiɗo ɗon, o weltina mo, jonna mo ko tawata hino weltina mo, ɓe waynondirira no labira, gorko on ɗaɓɓa goɗɗo goo kadi. Ɓe innay ɗum ɗon on haray hino e maslaha maɓɓe ɓe fow. Kanko suddiiɗo on, naati wonandema jooni himo jiñani fii gorko. Haray e hino le himo heɓude kadi ko o wallitora. Naa wondema o haɓo e moodi makko maa ko goɗɗum goo. Gorko on kañum kadi si tawii ƴettii ɗa, o waaway soono woo reenude hoore makko, ɓay hino tuuyo gorko nanndaa e tuuyo suddiiɗo, gorko kañum tuuyo muɗum hino duumoo haa o wona nayeejo. Suddiiɗo non haray si hewtii e duuɓi goo fayda haray haaju muɗum e worɓe wonaa haa ton. Haray Allaahu ndaari sugu ɗum ɗon fow, o sar'ini sugu ɗum ɗa, o newni sugu ɗum ɗo, ko ko jantiɗen ɗo jooni no karamokooɓe goo jantorta. Haray ndo ɓe faamondirta, on tigi ɓe waynondirta no laɓira, gorko on waɗana mo goɗɗum fii no ɓe sertira no moƴƴiri, o resa goɗɗo goo. Haray o wallitike on wonaaɗo e reseede kesun ɗon, e hino le himo reenude hoore makko kadi, o heɓay no o huntira tuuyooji makko goo, hara o yeƴƴitaaki faade e goɗɗum goo. Haray woɓɓe hino jantora non e karamokooɓe ɓen, kono non ko ɓuri haanude kon, goɗɗo si tawii o wondii duuɓi ko wonduɗon, duuɓi 100 e misal, hewtii non jooni o waawataa, haray dey hino labaa ka anndintindira, ka mo kala e mooɗon annditana oya jikke ɗen, o annditana oya ɓural ngal, haray dey waynondiral ngal, si tawii ko goɗɗum ngoo woni sababu on awa, ko non si tawii ko fii faaleeji tuuyooji aduna, haray sinaa dey hara suddiiɗo on kanko tigi woni ko yiɗiri muraad ɗin yo yaaru non, haray nde wonde ko ɓurta labeede kon ko reenindirangol jikkeeji ɗin, reenindirana ɓure, anndinti, mo kala annditana oya ko feƴƴinnoo kon, tentinii non haray ɓe tammbondiriino, ɓe wallondiriino ko neeɓi, haray si tawii ɓe waawi ndaarude no ɓe wondira, hara hay gooto e maɓɓe lorraaki, ko ɗum ɗon ɓuri hawrude. Si wonaa ɗum non kadi, ɓe tawi ko ɗum ɗaa ɓuri hawrude, hara hay gooto e maɓɓe sunaaki, hay gooto e maɓɓe ɓittaali, hara ɗum ɗon fow no karamokooɓe ɓen maakirta non hino newna. Wallahu ta'ala a'lam. Timmintinagol ngal lanndal feƴƴungal ɗoo jooni, haray ko ko Lislaam newni yo gorko ƴettu haa nayo. Portooɓe ɓen, ɓe lunndii shari'a Alla on, ɓe inni gorko ko gooto tun ƴettata. E hino le kadi cergal waɗata si wanaa haray ko nii e nii e nii woniri, haa hewtoya e cernooɓe maɓɓe ɓen, tun maa ñaawooɓe maɓɓe ɓen. Haray kamɓe tigi hiɓe ninsi sugu ɗen ñaawooje ɗe ɓe woni e muɗum fewndo ɗon. Sabu non, janfondiral ngal ɗuuɗi e maɓɓe moƴƴa. E hino lorrindiral ngal kadi ɗuuɗi e maɓɓe. Sabu no neɗɗo tagiraa non, gorko hino gasa ka fuɗɗoode nde mo ƴetta, o inna kanko dey ko e gooto o haaɗata, kono on tigi anndaa janngo. Tuuyooji makko wonaa kanko jogitii. E hino le ko Allaahu tagi kon hino ɗuuɗi. Ɓerɗe ɗen ko Allaahu jogii ɗe. Ɓernde makko hino yaha e goɗɗum goo, hino yaha e goɗɗo goo. E hino le o newnanaaka ka laamuuli maɓɓe ton e ka luwaaji maɓɓe ƴettugol goɗɗo goo. Ko honɗum o watta? Ko suɓuɗagol, yaha e yiida e sugu ɓen ɗon, yiidira e maɓɓe no kaaniri, no newniraaka. Si tawii mo o wondi on woni kanko suddiiɗo on humpitike ɗum ɗon, fitnaaji waɗa hakkunde maɓɓe, haa nde wonde woni masiibooji e warindirgol wona e muɗum. Fii honɗum? Sabu non, oo ɗaa o taway o waawataa ƴettude goɗɗo goo, himo wondi e oo ɗoo. E hino le kadi o waawataa mo seerude. Ko ɓe ƴettindirta ɓen no ko haa ɓe maaya. Tawa jooni non ɗum ɗon o waawataa wonirde non. Wona fitnaaji hakkunde maɓɓe. Worɓe ɓen murta, rewɓe ɓen murta, mo kala e maɓɓe ɗaɓɓira senngo goo. Sabu non, haray mo kala hino renti janfa ko oya woni e ko hedditi ɗoo woni mo e janfaade kon. Haray non, si en ndaarii sugu ɗum ɗon, en taway Lislaamu, kanko Allaahu taguɗo on, himo anndi ko honɗum moƴƴani jiyaaɓe ɓen, himo anndi ko honɗum yahata e maɓɓe, himo anndi mo kala ko honɗum woni ko waawi, ko honɗum mo kala townata. Ko ɗum waɗi si tawi o jippini ñaawooje ɗen, tawa hay huunde ko ɓoylii e muɗum alaa, himo jonni mo kala haqqe muɗum, himo farli e dow mo kala ko on tigi waawata townude. Portooɓe ɓen fewndo ɗoo, ɓe innay en haray jibingol ngol kadi ko nii e nii, wata on tigi jibin ɓuri gooto, ɓuri ɗiɗo, ɗum ko tampere non. Suddiiɓe ɓen si tawii ɓe jibinii ko ɗuuɗi, ɗum hino lorra ɓe. Ɗum fow fii ɗaynugol en tun, ɓay mofte Lislaamu kañum ko anndiraa ko jibingol. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe yamiri en, hiɓe rerɗini en e muɗum. Kamɓe non portoɓe ɓen, ɓe sikkiino wondema développement ko wonata, woni avancugol maɓɓe ngol, ko wonata ko si tawii jiidi maɓɓe ɗuuɗaali. Ɓe sikkiriino non, haa hino non jooni ɓe tawi ɓe alaa sukaaɓe. Si ɓe kontinirii nii, ɓe fow ɓe yewoyay. Julɓe ɓen hettay doole ɗen ka leydi ɗoo, sabu non julɓe ɓen kañum hino ɗuuɗude. Ɓe ƴetti non ɗin miijooji maɓɓe ɗon jooni, hiɓe buganaade en enen. Ko ko yi'eten ɗoo ɓe na planning familial, e moytu nef, e ko waytata non, e ko waytata non. Ɗum ɗon fow ko fii tun haɓugol diina kan, sabu non ɓe yi'ii wondema kamɓe ɓe faljiino e ɗin luwaaji maɓɓe ton. Jooni ɓe hulanii hoore maɓɓe. Awa julɓe ɓen ɗoo, wanaa yo ɓe avance kamɓe kadi, wanaa yo ɓe ɗuuɗu, ko yo ɓe ndaaru no ɓe ɗuytora. Ɓe inna haray on tigi, si tawii tiggay, yo siiñu wondema ko gooto maa ɗum o tiggay buy, haray ɗum ɗon fow. Si tawii on tigi siiñii wondema ko gooto, ɓe nanngitira on tigi ɗon ka laamuuli wondema o ƴettataa goɗɗo goo, ɗum ɗon fow hino jeyaa e fannangol yimɓe ɓen fii wata ɓe ɗuuɗu. Haray non kamɓe fewndo ɗoo nii ka leyɗe maɓɓe, goɗɗo si tawii o heɓii ɓiɓɓe tato, haray laamu ngun hino weltani on tigi, hiɓe tammbitoo on tigi. Dépensiiji makko e dépensiiji fayɓe makko, hara ɓe fawti. Buy fewndo ɗoo e wonɓe e leyɗe Porto wano France en, ɓen ɗon si tawii ɓe wonii haa ɓe heɓi ɓiɓɓe tato, ɓurii ɓen ɗon si ɓe faalaa ɓe gollata. Sabu non haray laamu ngun hino fawtanii ɓe dépensiiji maɓɓe. Fii honɗun? Fii suusingol yimɓe wonɓe ton ɓen yo ɓe jibin awa kamɓe. Ɓe addana en nan enen ga e luwaaji wondema haray ko planning familial, jibingol haray ɗum no satti, ko yurmegol rewɓe ɓen, ko moytu nef, goɗɗo o maayirii nii, goɗɗo warrii nii, goɗɗo tampirii nii, paykoy koy ɗay no tampi. Allahu hino daalani en to wondema ko kanko woni ko arsikata en, wata en waru fayɓe meɗen ɓen, wata en haɗu jibingol. Haray ko kanko Allahu jogii ngurndan ɗan, kanko jogii arsikeeji ɗin fow. Si en ndaarii mawɓe meɗen, fatiraaɓe meɗen, haa neene meɗen en, en taway hiɓe jibina en ɗum buy, e hino le lorraaji waɗaali e muɗum. Jooni non ko tuma nde ganndal ngal yaaji, tuma nde nooneeji jibinirɗi ɗin newii, tawa jooni e hino ñawndugol hino newii, ko on tuma non ɓeynata en goɗɗo si jibinii haray himo e danger. Haray ko haanunoo dey fewndo ɗoo ɓeynna on tigi si no faalaa hitaande kala jibinay tampata. Sabu non moyenji ɗin jooni hino woodi. Kono fewndo moyenji ɗin alaano, yimɓe ɓen hino jibinde dolle dolle, alaa e tampude, alaa e maayude. Jooni non ɓe inna en haray on tigi si warri nii, ko nii e nii, microbe ji huunde kaari, e hino ɗoo rewɓe huunde kaari, tampere ɗum ɗa, haray ɗum ɗon fow ko fii ɗaynugol en. Kala on non mo haqqille muɗum lo'i, o ɗaynito, o sikka ko ɓe wowlata kon ko goonga. Hara ɓe immini yimɓe wowlayɓe ko wowleten, wa'uɓe wa meɗen. Kamɓe woni e wowlude sugu ɗum ɗon ka rajooji, ka teleeji, ka publicitéji, ka posterji, ka laawi, haray ɓe wowlana en sugu ɗin piiji ɗon, hulɓina en e jibingol, haray ɗum ɗon fow annden ɓe ɗaynay en woni. Sabu non kamɓe ɓe yi'ii batte ko ɓe mortii kon e muɗum. Kamɓe ɓe sikkiino ko ɗum ɗon woni développement, ɓe yahii haa ɓe tawi awa jooni ɓe mulay woni. Jooni hiɓe faalaa yo julɓe ɓen mulu, hiɓe ƴetta compriméji e ko waytata non, ɓe buganoo julɓe goo fii yo ɗum ɗon taƴu ɓe jiidi, ɓe ƴetta kamɓe kon ko wallitotoo ɓe jibingol, ɓe saakita hakkundeeji maɓɓe, kala on jibinɗo buy, ɓe wallitoo mo, ɓe weltanoo mo moƴƴa, haray wattane yili fota. Wata en ɗaynito, foti ko enen worɓe ɓen, foti ko suddiiɓe ɓen, wata hay gooto e meɗen ɗaynito e kon ko ɓe wi'ata ɗon. Annden wondema ko Allaahu jogii ngurndan ɗan, ko kanko jogii arsikeeji ɗin. On tigi wata o ɗofto portooɓe ɓen, wata o ɗaynito e sagu kon ko ɓe wowlata ɗon. Ko Allaahu jogii muraad ɗin fow. Yo Allaahu ɓeydan en arsikeeji ɗin, yo Allaahu ɓeydan en jiidi ndin, o barkinana en e neemaaji ɗin fow. Wallaahu a'lam. Hari non fii ko ɓeyɗa lanndii kon, woni goɗɗo si tawii o waawataa salligaade fes, hino sella ka o juula, hara o salligaaki, en innay dey o ndaaray si tawii himo waawi taamaade, haray ko bee o taamoo. O inni o waawataa taamaade, en innay si tawii no woodi wawɗo mo taaminde, haray on tigi o taaminay mo. Si tawii ɗaa taw goɗɗo eno waawi mo salligude, on tigi o salligay mo. Si tawii non waawataa, maa ɗum ɗum ɗon ɓattaaki, ko tampere non, on tigi o taamoto. Si wanaa ɗum, goɗɗo taamina mo. Si wanaa ɗum, on tigi haray hino newnanaa nde o juulata, o juulira alhaali makko on. Si on tigi non hara wanaa nawnaare waɗi ɗum tigi, hara ko woni o yi'aali ko o salligora, o yi'aali ko o taamora, haray ko honno o gerdata? Ɗum ɗon en innay o juuliray e alhaali makko on, en innataa o juulataa, sabu on tigi si heɓaali fes ko salligora e ko o taamora, on tigi o juulay. Julde nden jippataako. On tigi si tawii no sokaa e suudu e misal, suudu ndun alaa ko taamoree e mayru, sabu ko taamorteeke on hino anndaa ko leydi ndin maa ɗun kaaƴe ɗen, haray ko ɗun ɗon taamortee. O yi'aali non ɗun ɗon e nder suudu ndun ɗon, himo sokaa ɗon, waktu on feƴƴay woni. Ko honno o gerdata? Ɗun en innay o juulay tun, hay si tawii o wondaa e laaɓal. Haray o juulay, o yoɓataa kadi si tawii o heɓoyii ko salligora maa ko o taamora. Haray sugu ɗun ɗon hiɓe jantii ɗun ka defte, wonde kala hiɓe filloo e muɗun konnguli nayi, wano yimoowo on wi'iri non: "ومن لم يجد ماء ولا متيمما فأربعة الأقوال يحكين مذهبا، يصلي ويقضي عكس ما قال مالك، وأصبغ يقضي والأداء لأشهبا." Haray ko selli kon wondema on tigi o juulay, hay si tawii o salligaaki, o taamaaki, o yoɓoytaa kadi si tawii o yi'oyii ɗun tigi. Kono non si tawii ko nawnuɗo, o waawataa huutorde ndiyan ɗan, o waawataa kadi taamaade, on tigi o juulay e alhaali no o woniri ɗon non. En sartintaa ɗon laaɓal e dow makko, en innataa kadi o juulataa. O juulay, julde nden jippataako. On tigi o waawaali salligi on, awa, salligi on jippike mo. Kono julde nden o juulay, hay si tawii ko gite ɗen o juulirta, hara ko jooporagol gite ɗen. Hay si tawii ko ɓernde nden, tun miijoragol ɓernde nden o juulirta, kono on tigi o juulay, julde nden jippataako hay e gooto. Allahu daali: "فاتقوا الله ما استطعتم." Haray oo ɗoo o waawii juulugol ngol, ko woni o waawaali ko salligi on, o juulay. On tigi si tawii o waawii jooɗaade juula, o waawaali daraade, ko daragol ngol woni ko jippotoo mo. Ɗun ɗon innetee haray himo yaafanaa anngal daragol ngol, kono non ko lutti kon on tigi o waɗay. والله تعالى أعلم. Hino jeyaa e ko portooɓe ɓen woni en e addande fewndo ɗoo kadi e miijooji, ɓe inna haray paykun wata okkitire, paykun wata jaɓu ƴetteede. Ɗun ɗon ko tooñe non, ko fennangol paykun kun, ko mariage forcé, ko nii e nii. Ɗun ɗon fow kadi ko piiji maɓɓe non. E hino hiɓe haɗude ɗun, kono fayɓe maɓɓe fow hino jibinirde nii jooni. Jiwɓe maɓɓe tosookoy ɓe hino, jiwoy toskoy no jibinirde nii. Fii honɗun? Sabu non ɓe haɗii resindirgol ngol gila law. E hino le, on tigi si tawii o resaaka law, himo renti kon ko woni e on nokku mo o woni e muuɗun, himo ndaarude teleeji ɗin, himo renti ka yaasi no yaasi on wa'i, bonkiiji ko saakiti e muuɗun, on tigi himo renti ɗun ɗon fow. E hino battini e makko, o faalaama waɗde sugu ɗun ɗon, o waɗa. Honɗun wonoyta on tuma? E hino ko jibinirgol ni. Ɓe inna on tigi wanaa yo jaɓu ƴetteede law, kono non himo waawi heɓude njaatigiiɓe gila law. Fii honɗun? Sabu lunndagol diina Alla kan. Haray wata en tewto sugu ɗin haalaaji ɗon kadi. Suddiiɗo, si tawii o timminii tun duuɓi 9, haray si o yi'ii ɗon ƴiiƴan farilla, haray o wonii hellifaaɗo. Si tawii mawɓe makko ɓen faalaama mo okkitirde kadi, hara o heɓaali hay ɗin duuɓi ɗon, maa ɗun o hellifaaka tawo, haray hiɓe newnanaa okkitirgol mo aaden tawayɗo waaway mo jogitaade. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe ƴettayno yumma Aisha radiyallahu anha, ko tiliren duuɓi 6 en ɓe marno. Ko ɓe yiidaynoo e maɓɓe, hari ɗun ɗo yumma Aisha radiyallahu anha timminiino duuɓi 9. Haray ɓen ɗon ko paykun non innetee e sugu ɗin duuɓi ɗon, wonde kala no yimɓe ɓen hino ɓurda, yimɓe ɓen ka ɓalli maɓɓe hino serta. Woɓɓe hino heɓa duuɓi 15, hara haa jooni on tigi si yi'i ɓe taway ɓanndu ndun njanɗanaali taw goɗɗun goo. Woɓɓe non, si tawi heɓi duuɓi 12, 13, on taway ɓen tigi jiwɗi, ɓe waawi townude goɗɗun goo. Haray fii ko yowondiri e duuɓi ɗin ɗon, goɗɗo si tawi mawɓe makko ɓen suɓanike mo aaden yonuɗo, aaden waawayɗo mo tammbitaade, jon diina, ɓe faalaama mo okkitirde, wata o tewto ko portooɓe ɓen ɗaynirta yimɓe ɓen kon, inna wata jaɓu jannde maa nden, avenir maaɗa on, huunde kaari maaɗa, si tawii a waɗii ɗun ɗon, haray a perdii ɗoo, a perdii ɗaa. Ko woni perdugol ngol, ko wonirgol non hara tiggaaka. Ko woni perdugol ngol, ko yiidugol e woɓɓe goo, hara wanaa e dow no sariya newniri. Haray ko ɗun ɗoo woni perdugol ngol, yo on tigi watta yili, wata o ɗofto portooɓe ɓen. On tigi si tawii kadi hino mari feere no fewjira, haray sugu ɗen pewje porto, wata o jaɓu ɗun saakitoo ka makko. Haray mawɓe meɗen ɓen ko anndirnoɗen ɓe, ko okkitirgol on tigi law. Si tawii suka kadi waawii tiggude, ɓe tiggana on tigi law, sabu ɗun ɗon hino reena on tigi e bonki. On tigi nde tuuyooji makko e miijooji makko hino fewta e nokkeeli goo, haray o heɓii ko dagi, ko tawata ko ɗon o fewtinta tuuyooji makko ɗin e miijooji makko ɗin. Foti ko kanko suka gorko on, foti ko kanko jiwo on. Haray ko ɗum ɗon woni ko reenata ɓeynguureeji ɗin, ko ɗum ɗon woni ko reenata société e bolondaaji ɗin. Kono si tawii innaama, wonaa yo yimɓe ɓen ƴettindir law, on tigi ko bee o heɓa duuɓi 18, si tawii naa ɗum haray ko o paysun, ko nii e nii, haray ɗum ɗon fof ko saakitugol damal bone non. Fewndo ɗoo ken ndaari ka yaasiiji, ka laawi. Paykoy, koy timminaali hay duuɓi 10, nanaten hino wowla haalaaji worɓe. Hara kankoy hikoy wonda e goroy goo, hara hiɓe waɗa piihoy ko Allaahu yiɗa, ko haana piiji tawayɗi ɗi moƴƴaa e bolondaa, ɗi moƴƴaa e société, ɗi moƴƴaa e leydi. E hino non hiɓe innude ko paykoy, wonaa yo ɓe okkitire, hiɓe waɗde non kon ko si tawii ɓe okkitiranooma, ko ɓe waɗaynoo kon. Haray ɗum ɗon fof ko ko addata bonki e dow yimɓe ɓen, ko ko addata bonki e nder leydi. Portooɓe ɓen non, hiɓe jokki julɓe ɓen, hiɓe anndi ko honɗum bonnata ɓe jikkuuli, hiɓe anndi ko honɗum saakata boneeji e maɓɓe, haray hiɓe janngi ɗum fof, hiɓe waɗde planji maɓɓe, hiɓe jokki en, wattane yili non, enen julɓe ɓen, annden ko honɗum woni ko diina meɗen kan yamiri en, ko honɗum woni ko diina meɗen kan newnani en, hara en ɗoftaaki portooɓe ɓen e ngurndan meɗen ɗan. Lislaamu hino deesinani en ngurndan meɗen ɗan fow, ko yowondiri e baŋŋe dewle ɗen, ko yowondiri e haqqeeji ɗin, ko yowondiri e golleeji, fof Lislaamu hino deesinani en, hino ɓanginani en ko diina timmuka, hay huunde alaa ko manki e magga e diina kan. Haray yondinoren ko Allaahu yamiri en kon, yondinoren ko o newnani en kon, haaɗen ka o hanni en ɗon, hara en feƴƴintinaali, hara kadi en ɗoftaaki ayɓe diina kan, sakko faljen, sakko lorritoɗen, sakko perden, hayren ka aduna ɗoo e ka laakhara. Wallaahu ta'ala a'lam.